La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 446 zostanie wyemitowany w poniedziałek 3 sierpnia o godzina 15:05 w TVP2. Catalina dowiaduje się o szokującym planie Cruz, która chce zamknąć ją w szpitalu psychiatrycznym. Tymczasem Petra nie ukrywa wściekłości po zaręczynach Ayali i Margariti, La Promesa, odcinek 446, Ayala otrzymuje cios za ciosem. Gdzie oglądać w TVi Online, co wydarzy się w 446 odcinku, La Promesa, Pałac Tajemnic. Rumuło ostrzega Catalinę, że Markiza chce ją zamknąć w szpitalu psychiatrycznym. Petra gnębi Pie, Benia wywozi Digita do Badajoz. Maria chce umówić Lopego na randkę z Rosarito. Martina odrzuca próby pojednania ze strony Ayali. Zdjęcia z serialu znajdziesz w galerii poniżej. Daj znać w komentarzach, co o tym sądzisz.